ang sonet program sanai ani sonet program ni bumung angka angno thinan ani program angno noromni thinan muisle sa mukte khiklayoi khorok tisai muani khukti saroi khabang khalawoi yasi thilawoi jorobsa khoboi monokha sungno tongkosong butua sijaya burasa nini muktui hawa takai thum subrai surui khulumka monogruru samman logruru tomusa bothok rutu sialsa muktui romai manduru muani khuktui romai manduru tongkosong butua saraisa ongliya aifano kerungno slai manliya hambai jatona